to the Francis YouTube channel. Just buy it. Yuh, when yuh a hear mi, she call mi deh. A 11 mi tell her fi buy. Mi coulda go stop buy it too. Cause dem play deh, mi like buy dem play deh, yuh know. Trying to eat dog, man. Dave, what we doing today? Nah do nothing more than go eat food. Stew peas. And breadfruit. We a ketch up di fire fi roast some breadfruit. And di jelly dem. My father used to kill hog, yuh know, raise hog and kill hog. Every, what dem call, when, First August, man. Which month that? August. In August. Yuh know. First August, semi-Christmas at a free country. Everybody inna di district a nyam fry pork and ackee. Yes. Di morning deh, bredda. Bredda, bredda. Man, believe mi, man. Yard a go. Dem a kill one hog and no shop nah get it. Everybody inna di community just tek one 10 pound, one 8 pound, one 7. Look, depends pon weh pocket go. And go corn it up. Yeah. A so it run. Corn it up and ready fi, ready fi, ready fi first August, bredda. Bredda, bredda, all corn pork, we nuh want no fridge dem time deh, yuh know, never. Corn pork over fire. Yeah, bredda. Mesh. Yeah. Dem corn it up and put it over di grill. And put inna bucket fi store. Yeah, yuh know, we get fi go mek up fire and then kren kren over deh so. Yeah. And go put green bush pon it. Mek it run smoke and it get brown. Yeah. Get brown over di kren kren. Yeah. Yeah, bredda. And dat deh deh fi all weeks. Months. Nah, all a month it did deh, man. Cause every morning dem put smoke underneath. Yes. Smoke pon it. Yeah, bredda. But yuh can't do so again. Yeah, if yuh have kitchen weh carry dat vibration deh. Oh. Yeah, man. Right now it can't work same way. Yeah, man. Why kren kren never? Alright, dem seh, alright, di mesh wire. A mesh wire we call di kren kren. We put di mesh, put it some stick, ready fi some, and put di mesh over it so. Yeah. So yuh put di pork We a do some breadfruit and pretty much and ackee and saltfish. That's fi di breakfast. Fi dinner we a do stew peas. Anything. Watch this. Dat deh deh fi months, yuh just cut off weh yuh want. Yeah, man, nuh cut dat. It tripe, it did deh so till it crisp. Yeah, yes. Cut up and cut off weh yuh want. Yeah, cook and brown it again and left it. Nah spoil. Because it can't salt, yuh know. But mi used to see some people corn pork and dem just salt it with di pepper and di pimento and just left put inna a bucket. Yeah. And then some a dem, but mi see some a dem, di poil weh yuh all ketch all worm. Yeah, yeah, yeah. Turn all, yuh go in deh all worm. Wah? Yuh hear dem call a one deh touch pork. Touch. Mi nah nyam da one deh though. Touch pork, bredda. Da one deh mash up belly. Dem nuh matter. Man a cook some corn pork and dem yam yah. Yellow yam. Yeah, bredda. Corn pork and yellow yam. Yeah, mi boss, and dem just cook it, dem just cook it, di pork inna di yellow yam. Yes. Wah sweet so, bredda? Dada, yuh memba di video weh we did do out a front? And yuh seh, "Claudine, love yuh, Claudine." Yeah. She comment on dat, she seh, "Dada, I love you too." Yeah. Yeah. Claudine, man, she nuh wrong. Alright. Breadfruit a go pon it yah now. Dat, yuh know. Claudine, man, she nuh wrong. Inna few dem roast. Oh, a mi a seh it a tek a long time fi roast. No, man, quick, quick time dem a roast, man. Eh. A wood fire, yuh know, carry. Memba, yuh know, up on stove it roast quick. Yeah. Sometime mi a roast a grill half this full. Full. Full of breadfruit? Yeah, man, all three pon top. Eh? All nine one time. Mi a roast sometime. Yeah, when yuh mean a roast 20 odd breadfruit, man. Yuh roast 20, how much, Dada? Yuh see di tree next door and everything? Yeah. Half deh, right deh now breadfruit deh pon it. 20 odd breadfruit I pick. Eh? And share up. And mi roast di whole a dem. Yes, people. Go drink some jelly later. My tree full a jelly. Why mi a tell yuh, Kerry, this a coconut tree a bless mi. Yeah. A Deidre bring di sucker dem come get dem. A so mi hear. Two a dem, yuh know. And watch it. Dejan can drink coconut, yuh know. 50 mi buy di 11. And mi a seh, mi a seh $150. Oh, it mega? She nuh seh it nuh mega. Oh. Yuh catch 11 too? 50, I really like, yuh know. This morning dat yuh buy 11? Yeah. We spend $390. Oh, but yuh never buy it back. Mel. Yes, man. Say hello. This morning, Deja. I am Mel. Dem are from last night. Nice to meet you. Go she a look. Yes, high five. Yeah. Yes, yes. Say hello. Say hi, YouTube. Show mi fork again, Never. Oh, Never fork. Fork in the making. This fork is a very special fork. Ground fork. You can pick up a lot of food, like a spoon. Nothing nuh drop out. No, sir. And weh yuh a eat? Bread and bread and ackee. So much ackee pick up. Hey! Never stupid enough. Good dog. Yes, sir, breadfruit a change coming in. Anytime mi eat ackee, and mi look after it. Mi nuh eat ackee food from nobody. Come on. Mi go stop. Man, yuh ackee business, man. Ackee. Yeah, turn them on. Yeah, man, yuh turn them around. Dem burn properly. All up, sir. Yes, sir. All di one weh dem unu a buy up so inna tin. Mi nuh want dem. Dat di only ackee wi eat up so. Dem nah. Dem put dem down one place fi long, yuh know. Jeez. Yeah, yeah, yeah. But dem eat good, yuh know. Eat good weh. Fi mi cook dem deh, mi haffi boil water and throw pon it and lef it, mek it like, yuh see mi? And then mi will cook it up. But other from dat, Mi nuh want dem deh fi eat, bredda. No time at all. Oh boy. Fraid a di ackee, bredda. Ackee and callaloo a something weh yuh nuh play wid. Eh, because a nuh any and anybody yuh can buy callaloo from. Because, and anytime yuh a use any form a callaloo or vegetable, yuh must use salt water. Yes, man. Have a ting, a container wid di salt water and wash it off, because di salt cut germs, yuh know. And cut off every dirt pon it. Yeah. Yuh just dip it inna di salt water, every dirt and whatsoever worm come off inna di water. So callaloo look after. At least cabbage and all dem ting deh. As pak chow, as long as a vegetable. Yuh just dip it inna di salt water first. And a salt wash callaloo. Yeah, that's why dem always tell us when yuh cut off all di dirt and even di bug and all dem ting deh. All di bug. When yuh throw salt. 'Cause yuh have some green bug pon dem, yuh know. Yeah. Yeah, man. Yeah, everybody a eat. Mi nuh want a whole heap a food, yuh know, 'cause mi not even. No, mi man, no, mi. It nuh bitter. It nuh bitter. Watch out. It nuh bitter, mommy. White is Never? Vervain. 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 Turmeric. Turmeric. Garlic. Garlic. And that is it. That is it. No ginger, no. Watch Dada. Dada can't even drink fi him own. And ginger. Okay, let's. Around four different things. Take a mouthful. Why yuh nuh take a mouthful? Watch out, watch out, watch out. Mi a drink off my. Giant! Watch him. Swallow it. He swallow. It nuh taste good, yuh know. Watch, come, Dada, let's see. Drink, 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 Dada, drink. Yeah, yeah. Dada can't talk. Mi a done my own. Dat mi a tell yuh, purge yuh out. Mine soon done, yuh know. I gotta taste it. Soon done. It nuh taste bad. Yes, man, it nuh taste bad. Mi know dem ting dem, man. Cause what, Kerry? Mi can't drink this. Kerry, drink the thing, man. Just swallow it. One drink, man. Whew. Watch out. Watch Dada. Yeah, Dada. Yeah. Good. Good, man. Come fi some and come on. Drink it, man. Mi nah go drink it deh. Drink even little. Mi nah. Yes. Mi can't drink it. Drink, yuh drink that, man. Mi can't drink that. Kerry seh she nah drink it. If yuh drink it, it nuh hot. Just swallow it down. Man, mi gi it back, man. Mi drink it half. Yeah. Boy. Hey. Mi done it. It nuh bad. Nuh bad at all. Nuh bad at all. Yuh nuh taste none at all. Kadian! Boy, thank yuh, it nuh taste bad. Mi check seh it did bitter. Kadian, come here. But him a press mi fi taste, yuh know. Just one Mi nah drink that box. Thank you. It never taste that bad. Thank you. A lie mi a tell. A lie mi a tell. Kadian, yuh believe that? Yuh fi stop it, yuh know. Why yuh haffi tell such a lie pon mi, Deja? Oh, yuh mean, my friend? Thanks, yeah, Kadian. Watch yuh never fi breadfruit. Nah, man, man, a bitter hollows, yuh man, yuh fi drink, yuh know. Bitter hollows? Bitter hollows, bredda. Yeah. Jesus. Yuh seh, mi a walk about like, I go over one hill, mi a show yuh seh bamboo dem up on the hill. So. Yeah. So mi a walk a go. And mi broke three cane. And mi eat the three cane done, man. Taste can't gone. Same way. But yuh know about man, good. Yuh have some, yuh have some bitters weh bitter bad, yuh know. What yuh mean, man? All days that inna yuh mouth, yuh know. Bitter and King Sulphur bitters, bredda. Bitter and King Sulphur bitter, the sitten. The black sitten weh woman give mi. Better than that, mi a eat single Bible. And yuh know what mi do? Mi see some man chaw that. Mi can't chaw that. Yeah, man, some Rasta. I peel, mi peel that, Neville, and swallow it. Yeah. Yuh mad? Not even blend, mi nah blend it and drink. Single Bible. Not even blend, mi a blend that and drink. Dejan, mi peel it and just swallow it. Cut it how yuh can swallow it and swallow it. Nuh chaw that. Mad man. Okay, let's take a look on the breadfruit now. Just cut. Fruit soon ready. So mi deal with single Bible when mi a eat. Breadfruit soon ready now. All fi yuh mouth must stink a garlic. Anyhow, never the hill deh mi drive with unu deh, John. John, no. We nah tarry, man. But mi can't tek a hill deh, bredda. Unu can't tarry, 'cause this is. Dem do what? Force mi fi wear jean pants. And dem a the first one mek mi wear jean pants, yuh know. Mi know, man. Cause pure dem yah mi wear, yuh know. Pants length. Pants length, yuh know. How a deh, man? Right yah now, mi have three a dem yah inna the barrel. I just fi carry dem go cleaner. And yuh supposed to have brand new jeans weh yuh nuh wear yet. Dem mi nah tell yuh deh, John. Out a unu bring dem. I don't like jeans pants, yuh know. Yeah, man, a unu broke mi inna it, man. Yeah, and Claudine. Dem mi nah tell yuh, a dem a the first one carry. Mek mi wear jeans. Because mi nuh buy it. A from dem bring dem come gi mi, mi start wear jeans every day. But a pure pants length mi used to wear. Right yah now, mi have three a dem yah inna the barrel. Different colour. But dem one deh fit yuh nice. Same way the whole a dem stay. A tailor mek dem. Oh. Mi nuh buy ready made. Mi have a Indian, yuh supposed to know the Indian tailor weh used to deh pon East Park Road deh, yuh know. Yeah, I think I, one Indian. I think I know who yuh a talk. Yeah, man. Him bad, man. Tailor. Him mek all suit fi mi. Mi gi all my bredda the suit, the jacket. Have the, we just have second one. The door and the window dem fi sort out, and the flooring, fi cast the flooring. Yeah, man. Yeah, man. Breadfruit. Get that, get the thing there. The main hardest part done. A the roof, a the roofing. Yeah. Yeah, mi understand yuh, mi understand yuh. Yeah, man, so soon as ting deh. Wi ting deh, man, wi a go ting deh, wi a go ting deh. Yeah. Yuh know seh man nuh like camera. That one the case a get big again, man. Bwoy. Nyam up di whole a food down yah. Daddy, look, turn di camera pon mi. Mi nuh fat. Daddy, mi get fat? Okay. Dem catch him big body, man. Look at this. Oh my God. Never, I never had the first man mek mi eat ackee somewhere else. Don't move, yuh too craven. Weh yuh a put yuh fork inna mi plate for? And look how much food yuh have. A taste him taste, yes, it seh nice, yuh know. Dada over this. Nice, Dada. Yuh nuh want a seat, yuh know. Why? Yuh want a seat, man? Sit down right, seh hot, man. But man, hot. Jamaica hot. Think yuh did tek some a mi food, yuh know. No. Oh my God. Breakfast. Gosh. Signal feed him face. Oh, boy. I have to mek dem know seh Jamaica nah no crime. Jamaica only have crime when dem nuh watch YouTube. No crime down here. Yes, man. Walk and live freely. Enjoy your country. And get some of the good food. Yeah. Love music, Daddy love. Man deh love music. I mean, I tell yuh seh di man deh nuh listen to. Di man deh nuh listen to. Bare Berry man. A bare Burning Spear, Bob. Daddy listen to. All dem Peter Tosh, yeah. Bare. Mi haffi mek unu see. So unu need fi come and enjoy unu country. Yeah. Yeah, man. Sister Nancy, all a dem, all a dem. Jamaica nice. Any artist weh yuh can think about, if unu watch YouTube news about Jamaica, unu would never come. When yuh come Jamaica, nothing like what dem have on YouTube and dem play ting dem. Yuh live freely. Nobody nuh trouble yuh. Like dem little, dem Frisco Kid and dem artist. No, no, yuh really young. 'Cause remember seh Bounty and Beenie, Frisco Kid and all dem rest a dem a di 90s dem. Yeah. Yeah. We have stew peas If yuh hear dat, dem man dem, for dinner. We must a keep a party or a barbecue up deh, and di whole a we I have to eat it fi show unu. And him carry di set how nice this is. And him woulda just play some music. Healthy. Not even play. Di younger people dem woulda take it over and play. Yeah. Play what dem want. Once yuh see him string up him set and a tune it up and ting. Yes. Mi a go put on weight. That's fine. I'm in Jamaica. When I go back to the UK, think about weight then. But for now, mi a eat. This later on. Ready? Yeah, man, ready when yuh ready. Come in, Dada, ready. Dada. Come, Dada, let's go. Nah go with dem, man. Nah sit down here. And it just melt in your mouth, you know. Ah, man, die long time. Come along. Come around. It's not dead, you know. Put it. Seriously, ne? Two, three, four, eight. Elder shake, elder shake. Your tune. Your tune. Voilà. Three or four? Four. Three S. Three S. Three S, three S. Three S. One, two, three. Lock up shop. Yeah. Three S. What, it do lock? Afraid fi pull him, man. Him a call mi out. Him a call mi out, man. One, two, three, four. Call him, call mi out. Yes, sir. A coming, man. Coming. Can't find nothing. Double three now. Jesus, hold on to you. Mi drop one three up on here, so. Where is six there? Oh, the black one, so. Next three. One, two, three, four, five, six, seven. Next one still go sit down. Oh Lord, the belly a burn mi. Two, three, four. Pull up, boy, I can get something. Jesus. Yes, no, you can move. Only one. Don't do it, oh, yeah, rush mi so. All right, all right. Mi vex, mi vex still. Mi vex. Mi vex and lose it. Woo! Mi vex and lose it. Two. One, two, three, four. You play, Elder. Residential, move on, man. Room for rent and supply with him. Yes, a post down, you have to take charge. Yes, boy. Come in and same thing. Hold on, watch it, watch it. Yes, no, man, yes. Right, mi can't. Yo, this a man I need fi go, you know. 'Cause if this a man I nuh go, can't six at all. He nah go bust that. And then up at six, the man. Up at six, the youth. Deuce, move your deuce. Christ. Hey. Take one last shape now. Knock him off now. Jesus, not this time. Nah, no six inna fi, man. Right, man. No, man. Yeah. That dead inna man. Five. Yum. Oh. I don't like six, General. What happened to six? Yeah. Yes, sir. Six five inna him face now. Man fi call fi weh him want. Him fi call fi weh him want. Him want get. Him fi call fi weh him want. Him fi call fi weh him want. What a one, what a wicked up, man. Him fi call fi weh him want, brother. Guys, couldn't six again, man. All right. Be careful. Hmm? You know mi a put the deuce so. Yeah, man, be careful, man. Be careful. Be careful. One, two, three, four. Yeah, a five that, you know. That's a six, look good. That one here look promising. Very promising. Very promising. Very promising. Wow. Wow. Okay. Food. It's beautiful. Food. Wanna come double. Yes. You play that. Hey, if we don't reach round here so with dem here, you know. Six. But they can't do nothing again, you know. Voilà. Six, four. Game done. One, two, three, four. Hitch up on a wing, daughter. You afraid? Hitch up on a wing. Yeah. Pull him in, and then pull him get straight. Yeah. Hitch up on a wing. Dada, what happen to dem white man deh? Mi nuh see dem a move. Mi a tap a chatting. No, man. Mi a tap a chatting. Him have to die, man. True again, man. Him have to die. True again, man. See food deh, no? Food deh. Yes, man. Him have to die like Auntie Fowl. That one deh too. Watch it. One, two, three, four, five, six. Yes, man. Him haffi die. What? And what? Two. Juice. Him haffi die, bredda. Yuh seh deal wid yuh bad. Yeah. Him haffi die. Yes. Three lock it. Yeah. Woo, you get it again. Woi. Hold on, man. Hold on there. Deuces, man. Deuces, all right. Take yourself to your place. And deuce lock in front. Right deh so, man, deuce lock deh so, man. True, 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 true. Lord, mi sweetheart, mi sweetheart. I want to be in the room. Yes, man, nuh go and kill off one another while mi win. You hear that? You hear that? Give mi that. Don't pay attention. Nah, nah, watch him, you know, him coming up. Eh? Good. Food. I am dangerous. One, two, three, four, five, six. Deuce. Six deh so. Deuce down deh so. Wow. Wow, man. Yeah, minister, man, the minister. You true that. Yuh batter weh deh. White man gone a boneyard trade. Over and over again, yeah, my